цхьана устаза тӀелаьцначех дойла вай. Хьовсал, тахана накъшбанди тӀарикъат аьлча, шовкъ йохуш, къадари зуькар ду молли тобано тахана деш дерг. И царна мичара даьлла аьлла ойла йичи, хьовсал, иза массо а ойла яьш, ахь тхан болх, хьо волчохь даим къовса а къовсуш, хьайниг санна ларбеш болх бу, цундела, хӀа, хӀара совгӀат дохана бохуш, хьаьжис схьабелира аьлла, тӀаккха воккха хьаьжис белира аьлла, гӀовс волчу Ӏовдас белира аьлла, иштта бакъо хьалаш дохана хьаеллера. ГӀовс волу Ӏовда Дала даржехь лакхавохийла уьш, Ойтарара гӀовс волуш волу Ӏовда бӀаьчуьйрта веанчу хенахь, буьйса яьккхина дӀавоьдучу хенахь, моллас тӀехь мохь туьйхира аьлла, ва Ӏовда, шена цхьа хазахеташ долу хӀума дийцича аьлла. Хьалха гулаш тӀехь, накъшбанди тӀарикъатехь ла илаха иллаллахӀ зуькар дар вай доцуш, шовкъаш йохуш бацара бах молли мурдаш. ТӀаккха шена хазахеташ долу хӀума дийцича аьлла, дийцахь, молла, элира. Ва Ӏовда, шена мел хазахета хаьий хьуна, и шайн догӀмаш ца кхоош, шовкъаш йохуш, и кортош лестош. Шайн дегӀал Дела дукха везаш, Деле хьаладийла, шен дегӀ Ӏаддитина, Деле хьаладийла гӀерташ, синош маьхьарий бетташ, и хьан мурдаш ма хазахета шена аьлла, моллас аьллачу хенахь, вела а къежа, Ӏовдас элира аьлла, ша дӀавоьдучу хенахь, собар де, ша дӀавахча хьайчара хӀун до хьожур аьлла. Иштта и совгӀат делла дӀавоьдуш хилла аьлла, Ӏовда. Цул тӀаьхьа шовкъаш йохуш молли мурдаш инзаре чӀогӀа дӀабуьйлабелира. Ша шовкъе даьлла, и Деле, и шен дегӀ Ӏаддитина Деле са дӀадоьдуш долу шовкъ тӀехь еллера тхоьга иза Дала. ТӀаккха и Деле деха а дехха, Делахь и чӀогӀа долу дела. Хьажахь, вийкх боху, чӀогӀа дукха боху, иштта кхетар бац нах, цундела хала хир ду-кх аьлла, Деле деха а дехха, оха и шовкъ лагӀа яйтира шуна аьлла. Оццул чӀогӀа долу шовкъ и шуна елла. Цундела вай хьан хӀуъа дийцахь а, тӀом ма